Las turut berdukacita atas kepergian Bapak Saudara Ferdi. Sekian, Ibu, ya. Iya. Sekian dari saya. Siap. Sekeluarga. Jadi, terima kasih buat anak kami yang telah mewakili kelas. Mungkin adalah, mungkin dari pihak keluarga, apa ada mungkin yang disampaikan ke pihak sekolah beserta kelas? Atas meninggalnya ayah saya, saya ucapkan terima kasih. Mungkin kami dari keluarga nggak bisa membalas apa-apa. Kami butuh doanya aja, Bu, Pak, Mama. Terima kasih untuk guru-guru, terima kasih kita Jawa Barat. Saya ucapkan terima kasih sama organisasi OSIS di sekolah. Dan terima kasih juga untuk teman-teman Ferdi satu kelas. Kami minta doanya agar semoga ayah kami yang tercinta ini diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa. Jadi penutup acara kita, kita tutup dengan doa dan apa, karena kita non, atau kita agama Kristen, yang lain sesuaikan dengan agama. Mari kita bersatu di dalam doa. Terpujilah Engkau, ya Allah Bapa yang Maha Pengasih, di dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami datang di pagi hari ini bersyukur atas segala kehendak-Mu yang Kau berikan kepada keluarga kami, pribadi lepas pribadi. Terima kasih, Bapa, Engkau menghantarkan anak-anak dari sekolah SMA Negeri 7 Tanjung Jabung Barat untuk datang ke tempat ini, Tuhan, untuk menyatakan bahwa mereka turut berdukacita atau turut di dalam kesedihan atas meninggalnya orang tua daripada anak didik kami, Ferdinand Sirait, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan, atas kerelaan daripada seluruh siswa-siswa ini, Tuhan, yang mereka telah datang hadir di tempat ini dengan sukarela dan sukacita. Bapa di dalam surga, inilah kami semuanya, Tuhan. Inilah keluarga ini, Tuhan. Terutama buat Ferdinand Sirait, ya Bapa. Engkau kuatkan dia, Engkau genggam dia, Engkau lindungi Bapa beserta keluarganya, Engkau berikan kuasa Roh Kudus-Mu menyertai keluarga ini, Tuhan. Terutama nanti, Tuhan, di dalam acara adat penguburan Bapak kami ini. Kami serahkan, Tuhan, acara itu dari awal sampai akhir, hingga boleh Bapak kami ini sampai ke dalam rumahnya yang sementara, yaitu di pemakamannya, ya Tuhan. Kami bersyukur, Tuhan, Engkau berikan kiranya kesehatan semua dan dari acara sampai acara berikutnya, Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Biarlah kuat kuasa Roh Kudus-Mu menyertai semua, Tuhan, semua yang akan melaksanakan acara adat tersebut, agar kiranya dapat berlangsung dengan damai sejahtera daripada Tuhan. Terima kasih, terima kasih, Bapa. Kami juga bersyukur kiranya Engkau menerima Bapa ini. Apa pun yang dilakukannya di dalam kehidupannya sehari-hari, mari, Tuhan, kami mohon dengan kerendahan hati kami, hapuskan dosa perbuatan yang salah di hadapan-Mu selama ini dan juga di hadapan manusia. Bapa di dalam surga, kami bawa keluarganya ke dalam tangan-Mu. Kiranya Engkau yang menguatkan, memberikan kesabaran dan keikhlasan untuk menyerahkan orang tua mereka kembali kepada-Mu. Sebab semuanya berasal daripada Tuhan. Kami juga akan kembali kepada Tuhan. Terima kasih, Bapa, terima kasih. Segala dosa perbuatan kami yang kami lakukan di dalam kehidupan sehari-hari, ya Bapa, di dalam Yesus Kristus kami berdoa, hapuskanlah itu agar kami layak menerima berkat daripada Tuhan. Terima kasih, Bapa, di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Kasih karunia daripada Tuhan Yesus Kristus dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus yang menyertai kita hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Kita langsung abang. Dari sini aja, Nak. Cita-citanya juga. Ompung Leonita, nunga huendehon hami be ende kenang-kenangan nami, asa boti Tuhan, mauliate ma jo Ompung Leonita, selamat jalan. Di hamu saluhutna natuatua nami, tiroi hamu hami, tarsongon ma soarana. Di hamu natuatua nami, amang nami, amang pandita, secara khusus lumobi ma sangap tu hamu sude pangula ni huria na martohonan, pangula ama dohot pangula ina. Lumobi ma saluhutna keluarga besar ruas HKBP. Dipailihon natuatua nami boru, Ompu si Leonita boru, ia tung hatahon jo Ompu si Pane, tu uluan ni hurianta. Baen tung beha boi natuatua on borhat sian gareja. Tarsongon i ma amang raja, natuatua nami saluhutna, lumobi di hamu damang natuatua i sian amang pandita. Secara khusus songon i pangidoan ni Ompu si Leonita boru. Alai tung songon dia pe amang, aturan dohot pengaturan rade do hami manjalo. Boti ma soarana, mauliate. Soara ni amang hasuhuton nami, taringot tu pangidoan na tangkas sian hamu hasuhuton nami, sian hami huria, rade do hami, ala memang huboto hami do anggo amang natuatua di tingki di ngoluna, tarlumobi ma di tingki pamungka hurianta di Purwodadi on, tung tangkas do nang pangkobasion nasida dohot angka gogo. gogo dohot pingkiran nasida, asa tung denggan jongjong gereja di tonga-tonga ni luatta on. Jadi, las ma rohanami satonga-tonga ni huria mangulahi pangidoanmuna, Amang. Alai, ala songon hami uluan, ndang apala huboto hami tangkas antar dia do jujur panghobasion ni natua-tua on di huria andorang di ngolu nasida, baen hamu ma jolo pasahat hamu tu hami annon asa boi annon disi annon boi tong pabotohononta di tonga-tonga ni huria angka jujur panghobasion ni natua-tua on di tonga-tonga ni huria. Songon i ma. Jadi, na mangihut ba pangidoannami, aturhon hamu ma jamna partingkianna ate, asa boi rade annon hami satonga-tonga ni huria laho patupahon angka ulaonta i. Songon i ma sian hami. Songon panghobasion ni natua-tuanami Ompu si Leonita Doli on, jujur di ngoluna, hami sian ruasmuna, ianakkonmuna, dohononnami do Amang, di na hurang ma rohami. Sian ruas secara khusus, molo tung pe partohonan na so hona ujangkon on, ba las ma roha ni hamu amang panditanami dohot pangula sude, sian hata ruas pe hami na mangido naung ditolophonmuna, anggo natua-tua on boi dohonon ndang na gabe pangula na martohonan. Alai tung pe pangula na so martohonan Amang, sian hajolmaon do hami mangido lumobi di jolo ni Tuhanta tu hamu naposonami. Tarsongon i ma gambaran na boi huulahon hami. Kira jam 3. Ale Tuhan, apala di manogot ni ari on, di parnangkok ni mata ni ari, dipungka hami ma ulaon di parsarimatuaon ni ama na huhaholongi hami on, ale Tuhan. Ale Tuhan, tu Ho do hupasahat hami saluhutna, asa Ho na manorangi, maniroi roha dohot pingkirannami saluhutna, asa tung denggan mardalan di saluhut angka acara di partuaon ni amanami on, sian na mamuhai sahat tu na pajumpang annon. Raphon Ho ma hami Tuhan patupahon ulaon on, jala paingot hami asa na tau pasangaphon Ho ma ale Tuhan, hupatupa hami angka ruhut-ruhut ni ulaon simaroham. Urasi ma hami jumolo, sesa ma saluhut dosa dohot pangalaosionnami, holan mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, jongkon hami. Amen. Di hita na sarimatua, di na mamungka hita di ulaon di partuaon ni ama na hinaholongan ni rohanta, i ma Ompu Leonita Doli. Naeng ma tangkas hita dibohali marhite sian hata ni Tuhanta, asa tung tangkas hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta tapatupa ulaon on, jala na tau pasangaphon goar ni Tuhanta. Hupasahat hami ma sian surat ni Apostel Paulus tu si Timoteus na paduahon, bindu 2 ayat 11. Songon on ma didok hatana: Haposan do hata on, anggo donganna do hita tu hamatean, donganna ma nang tu hangoluan. Haposan do hata on, anggo donganna do hita tu hamatean, donganna ma nang tu hangoluan. I do nanggo sahatna. Marulak-ulak do naeng pasahaton nang tu hita, paboa hamatean ndada i gabe ujung ni pardalanan ni ngolu ni jolma. Jadi, tung tangkas do ingkon Jamothon hita asa unang gabe mabiar tahutan hita molo manaringoti taringot tu hamatean. Ingkon sadar do hita, ganup do hita, sude angka jolma na mangolu di portibi on ingkon bolusonna do hamatean. Holan on, adong na parjolo, adong na parpudi. Nang di hita pe molo tapadop-adop nuaeng di jolonta dison, ama na hinaholongan ni rohanta, naung jumolo sian hita, laos paingothon hita do on. Pamusia, dipasahat apostel Paulus ma nang tu hita bahwa orang percaya harus tetap hidup di dalam pengharapan. Ingkon tongtong di bagasan ngolu na marpanghirimon. Unang lalap di arsak ni roha. Unang lalap mamingkirhon dohot di bagasan hinalungun ni angka sitaonon. Tarlumobi ma di partingkianta sinuaeng, di na tapatupa manguhai acara di partuaon ni amang on, anggo tangista i, andungta i, taantukhon marningot di hinadenggan ni angka parsaoranta, di hinadenggan ni angka na uli na denggan andorang di ngolu ni amang on rap dohot hita. Alai dipaingot do hita asa unang hamateanna i na tatangisi. Ndang hamatean i ujung ni ngolunta. Alai dohononta ma, molo didok apostel Paulus, anggo donganna do hita tu hamatean, donganna do nang hita tu hangoluan. Tuhan Yesus telah mengalahkan kematian dengan menunjukkan bahwa Dia bangkit. Mangolu do Tuhan Jesus. Mangolu do nang angka na porsea di Ibana. Nang pe mate Ibana di portibi on. Alani i dohononta ma, songon angka na porsea hita, hita na mangolu dope nuaeng, dohononta ma, sai masipaidaan do angka na porsea i di inganan naung pinarade ni Tuhanta i. Na tapatupa adat habatahonta. Tontu, ba, paingotonnami do hita, pajamothononnami do hita, unang ma gabe madabu hita tu pandegean, jala unang gabe lilu nang pingkiranta, apalagi unang gabe tarela hita rupani tu angka ulaon-ulaon andorang so porsea dope hita halak Batak na jolo ate. Jamothononnami do nang hita saluhutna. Parsirangan, tapatupa parsirangan, tapi angka na marhahonaan tu ulaon na di tingki na so porsea dope halak Batak tu Tuhan Jesus na jolo, ba unang ma tapatupa. Nah, tapatupa parsirangan, alai mardongan hata ni Debata ma, mardongan pangidoan ma, mardongan parsombaononta ma tu adopan ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Tuhan. Dipapos Ho do rohanami marhite hataM na mandok, anggo dongananMu do hami di hamatean, laos dongananMu do nang hami di hangoluan. Dipapos Ho rohanami, ndada hamatean na gabe ujung ni pardalanan ni angka na porsea i, alai naeng tangkas do boanonMu mardalan tu inganan hasonangan, hangoluan na so ra suda naung pinarademi. Ale Tuhan, di na dipaposo hanami na pungu on, porsea do hami na apulanmu do roha ni inanami, apulanmu roha ni angka ianakhon na tininggalhon ni amanami on, jala pargogoanmu nasida, urupanmu nasida mamolus sitaonon na dokdok on. Tuhan, di na hupatupa hami pe annon angka ulaon adat na hombar di partuaon ni amanami on, paingot hami asa na tau pasangaphon Ho ma ale Tuhan hupatupa hami na hombar tu lomo ni roham. Asa marhite i tumpahanmu hami di bagasan angka denggan basam dohot di bagasan angka las ni roha pe. Urasi ma hami Tuhan, sesa ma dosa dohot pangalaosionnami, holan mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, sihophop hami. Amen. Laho manopot Jesus i. Dohot ahu ingkon mamolus asa sahat ahu tusi. Dohot ahu ingkon mamolus asa sahat ahu tusi. Nang pe pinadaodao dompak hamatean i. Nang pe pinadaodao dompak hamatean i. Lam jonok do hapengani langkatki tu ajalhi. Lam jonok do hapengani langkatki tu ajalhi. Angka di bagasan tingki on, i ma di parmonding ni laenami naung dialap Tuhanta sian tongatonga ni keluarganta. Tarlumobi sian hamu keluarga ni amang borunami marga Sirait. Alai santabi di hamu saluhutna tulang da. Molo tung pe apala di bagasan tingki on hudokkon tu hamuna amang borunami, dongan tubu ni laenami on, ahu parjolo mangido parsantabian tu hamu. Jadi di bagasan tingki on, nunga tutu dipamasuk hami laenami on tu ruma-ruma na imbaru, i ma ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Molo tung pe songon on di haroronami di na laho pamasukhon laenami on tu ruma-rumana, Bapa, boi parjolo hami di hahurangannami tu hamu saluhutna marga Sirait, dohot gomos pangidoan, mangido mahap hami tu hamu. Jala di bagasan partingkian on, naeng ma pasahatonnami ulos saput tu laenami on songon ulos parsirangan sian hami tulangna. Jadi di andorang dipasahat hami annon, rap ma hita saluhutna mamparateatehonsa. Lae, di bagasan sogot ni ari on di parnangkok ni mata ni ari, nunga dipamasuk hami ho lae tu bagasan ruma-ruma na imbaru, i ma ruma-ruma na imbaru na so pinungka ni tanganmu. Patuduhon holong ni rohanami sian tulangmuna di bagasan tingki on. Ala tangkas do diingot hami di na joloan i, dung tubu ho lae tu portibi on, ro do hami tulangmuna di na laho pasahathon ulos parompa mardongan ma i dohot unte. Jala di bagasan tingki on, ala naung parjolo lae di na laho mandapothon Tuhanta i, pasahatonnami ma tu hamu songon ulos parsirangan na nidok ni halak hita ulos saput. Jadi molo tung pe songon on dipasahat hami tu hamu lae, manompa ma tondim tu angka pinomparmu na tininggalhonmu. Jadi pasahaton nami ma songonari ulos saput songon ulos parsirangan tu lae nami on. Jadi suang songon i do nang tu ibotongku. Memang molo tapaihut-ihut di parngoluanta siganup ari, molo naung parjolo dialap ni Tuhanta sian tonga-tonga ni keluarganta angka na hinaholongan ni rohanta, sai tongtong do hita di bagasan ilu. Alai marpangidoan hami tu hamuna iboto nami, sian hami bapakmu, naeng ma nian di parborhat ni lae nami on annon, unang gabe angka ilu na ro sian ibotongku. Tulus ma rohami do paborhathon lae nami on. Jala tangkas do dipaihut hami tingki andorang di ngoluna. Nunga marnaloja hamu ito i ma mangurus lae nami on. Alai holan sangkap do na sian hita, anggo na patulushon sude Tuhanta Debata do. Jadi pos roha nami sian hami, amongmu, di pangidoan nami, ingkon do ulahononmu, ate ito. Ai jala suang songon i do nang tu hamu angka ibebere nami, di hamu na lima. Beberengku, berengku na opat nai. Di hami sian hami tulangmuna, naung ro di bagasan tingki on, na laho pasahathon ulos parsirangan, i ma ulos saput tu hamu, tu lae nami on. Jadi mulai sian tingki on, marpangidoan ma hami tu hamuna saluhutna bere nami. Tinggal ma holan i tu anon i ma omakmu. Tarlumobi tu berengku siangkangan ate, alana ho dope na parjolo marhasohotan. Ingkon ingotonmu do laho menghibur ibotongkon, i ma omakmu an. Unang lupa ho, manang tu dia pe ho laho, ingkon totop do hibur-hiburonmu. Suang songon i do nang iberengku si Flora. Ala tangkas diboto hami, na dao jonok do ho sian iboto nami on. Ingot ho bere, dohot hamu berengku si Jabar. Sunggul-sungguli. Apalagi di jaman saonari, ndang na ingkon tumpanganmuna be asa boi hamu mangkatai. Sian via telepon pe boi do baenonmuna manungkun ibotongkon songon dia kabarna. Unang gabe angka arsak gabe baen hamu tu ibotongkon. Alana di bagasan keluarga on songonari, mulai tingki on, ibotongkon do ma ama, ibotongkon do ma ina di bagasan keluargamuna. Jadi pos rohangku sian hami tulangmuna. Naung pinasahat nami hata nami tu hamuna ingkon ulahononmuna. Asa tongtong di bagasan las ni roha ibotongkon tu ari na mangihut. Unang sampe adong hata ni ibotongkon di tingki masa ni ngoluna haduan, ise do hamu angka ianakhon, anakhonku na boi pature-ture ahu. Jadi ingkon hamu do na marpingkir, tanpa didokkon pe songon i, ingkon do pingkiranmuna. Jadi omakku hape, omakku hape. Suang songon i do nang berengku na tolu, si Pai, si Dedek, dohot si Perdi. Tarlumobi si Perdi. Ho pe bere, untuk Perdi sebagai anak yang paling kecil, sebagai anak. Na huhormati hami amang parbuda. Na huhormati hami dongan sahuta ni rektor. Gabe, gabe. Songon i ma nang hamu keluarga besar Sirait. Gabe, gabe. Itongku na burju songon i nang berengkon na lima on. Hubereng do berengku na lima on, turut do perintah ni ajar ni laengkon dohot itongkon. Sai anggiat ma bulan ni ari on dapot na niluluanna, jumpang dohot na jinalahanna. Itongku, sai tarimirim do ahu di parlao ni Laengkon tung agak ganjang pe pasahat hami au, manjo maaf tu hamu angka tua sahutami, laengkon parsirangan tu laengkon. Ndang dileanonmu be hape laengku hutami, hutanta. Selamat jalan ma di ho lae. Ro au mambaen ulos, ulos saput. Ulos santet, maaf, ulos tujung. Itongku, memang hubereng ro nangkin acara ni guru dohot dongan sekelas ni berengku si Pai, si Berdi. Mengasih kata bimbingan supaya jangan taridu di ho ibotongku. Memang hubereng do ho itongku. Minar do ho. Yakin aku ala ni parhalado do ho naung tabaen ho itongku. Aku yakin akan terhibur songon na dihatahon ibu guru sama bapak guru tadi. Aku kuikuti tadi acara itu. Singkat, ro ma hami itongku pasahathon tujungmu. Asa unang taridu ho itongku da. Haroro nami on ma be ibotongku, bahwa di sapangkilalaan do au dohot ho di parlao ni laengkon. Nga mompo laengku Ompu Leonita Doli on. Mompo ma parsaulian dohot angka hagabeon di ho itongku, tarlumobi di berengku na lima on, sai ro ma angka parsaulian di hamu berengku dohot angka sigabegabe di joloan ni ari on, tarlumobi ma di hamu berengku na tolu. Di ho berengku hasian na burju, Pak Leonita, sagoar do ho dohot bapak. Mungkin agak ganjang hatangkon, Pak Leonita, tangihon. Mungkin hari ini, 2 hari ini, 3 minggu ini masih tegar mama. Begitu juga Lora Sijabat, ya. Masih tegar ini 3 minggu ini. Sesudah 3 minggu, kami meminta sama berengku semua, kalau termenung mama, bikin teh supaya jangan terbayang. Itu nasihat kami, ya. Di hamu hahaangginku na adong di Purulenggo, ajari hamu au, ndang pala huboto. Boha do hata? Bere ito, ito, bere ito. Kalau kope, itangihon hita do na hinan tangiang denggan i. Sai diparorot do manang di dia hita maringanan. Diparorot do tondingki, tondingki pe diparorot. Inang pangintuonta do na hinan nasehatna tu hita. Di haroro nami on ma bereng itongku da. Hupasahat ma ibotongku, Ompu Leonita boru. Ulos tujung, unang sai taridu-idu be ho ito da. Ingot hata ni pandita nangkining. Nasihat Bapak Pendeta tadi, nah, kita dengar itongku da. Masih banyak lagi acara yang mau kita lanjutkan itongku da. Nang beta ibu-ibu ho, nga sahat baen tujungmu itongku. Tangihon ma i hatangkon ito. Alana godang nai acaranta. Tangihon ma ito hata ni pandita i, nangkin sidohonon nami do i tu ho di acara on. Ai hata ni amang pandita i do tong na sidohononku. Alai i ma hata nami itongku na burju da. Hatangku nangkin nga hudokkon. Inang na bohi tu joloan ni ari on di parlao ni laengku Ompu Leonita on. Patangkas otik. Molo songon hata ni amanta, ingot ma na disugui do ahu, i ma ingot. Na husugui do laho, i ma ingot. Jadi di hamu angka berengku, tangiangku hamu angka pasapasaon, tabaokku dope annon di antara. Itokku. Mangot na madungdung ma ninna tu bilo-bilo barajar. Salpu ma na lungun itokku sian ho hu dula, sai ro ma na jagar tu hamu sude pinompar ni amangboru da. Sahat-sahat ni jolo ninna sahat ma hu Pangururan. Sai sahat ma parsaulian jala jumpangmuna angka niluluanmuna. Boti ma hata sian hami. Marende hita sian Endenta nomor 274 ayat 2 dohot 3. Ndang jadi ho holsoan dibaen na porsuk i. Ndang jadi ho holsoan dibaen na porsuk i. Tu Tuhan i aluhon na niarsakkonmi. Tu Tuhan i aluhon na niarsakkonmi. Ibana sipartogi sitiop tanganmi. Ibana sipartogi sitio na porsea i. Ndang jadi ho mamereng tu pudimi ale. Ndang jadi ho mamereng tu pudimi ale. Mardame ma rohamu marhite Jesusmi. Mardame ma rohamu marhite Jesus i. Laos Jesus sipatupa paradianan i. Laos Jesus sipatupa paradianan i. Di lambung ni Amana dibaen holongna i. Di lambung ni Amana dibaen holongna i. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Pasahat hami ma tu hasuhuton. Tu uluan ni hurianta Amang Pandita dohot sude dewan majelis manang na sintua. Songon i ma nang tu hamu saluhutna tulangnami raja i Raja Sinurat, pomparan ni Ompu i Silahi Sabungan, dohot hulahula Raja Sinurat, pomparan ni Ompu i Silahi Sabungan. Songon i nang di hamu ompungnami tulang Bao Raja Barita, pomparan ni Ompu i si Raja Tamarata manang Borbor Marsada. Mauliate ma di hamu saluhutna ma. Sian hami natuatua, sai siganjang umur ma hamu saluhutna. Anggo di angka hata mauliate, hata pasupasu na pinasahatmuna i, hatahononnami ma i di pogu ni alaman marhite pangampuon. Songon i ma sian hami, horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Mana buku? Mak Danita. Ikaria. Secara keluarga. Alai pos ma roham, Abang. Tangiangkon au da. Tangiangkon do, Abang. Udah, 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 udah. Abe, ngomong. Saya tak kacau secara. Abe. 279. Ayat 1 sahat tu ayat 2. Pasahat ma sudena na hinolsohon i. Pasahat ma sudena na hinolsohon i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut. Ai guru di Ibana do tano dohot laut. Lan pe ditahi jolma rohana dohot na saut. Lan pe ditahi jolma rohana dohot na saut. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debata. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debata. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Kita berdoa. Kami mengucap syukur Tuhan buat pagi hari ini Bapa. atas segala kebaikan kemurahan-Mu, Tuhan, di dalam setiap kehidupan kami. Bapa yang baik dalam sorga, buat saat pagi hari ini, Tuhan, kami sungguh bersyukur buat kesempatan ini, Tuhan. Kami akan mengadakan acara keluarga, Tuhan, Sirait. Biarlah, Tuhan, Engkau yang campur tangan. Bapa, secara khusus, Tuhan, kami berdoa buat keluarga yang ditinggalkan orang tua kami ini. Biarlah, Tuhan, Engkau yang selalu memberikan ketenangan pikiran buat mereka, Tuhan. Biarlah, Tuhan, kasih yang daripada Tuhan boleh senantiasa bekerja buat setiap keluarga yang ditinggalkan, Tuhan. Berikan kekuatan penghiburan yang daripada-Mu, Tuhan. Inilah doa dan permohonan kami, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Satu orang paham, mauliate. Mauliate di Tuhanta, mauliate di hamu hulahula nami na mangalehon tingki di hami di sitaononta, di habot ni rohanta marhite parborhat ni hulahula nami Ompu Leonita Doli on. Songon i ma hata nami tu hamu hulahula nami. Ompu Leonita, laengku. Huboto hami do lae, na burju do laengkon. Boha hami angka laena, nang angka ibotona. Borhat ma ho lae. Pabulus ma. Hupaborhat hami ma ho sadari on. Inganan parsatongkinan i. Songon i ma hatangku di hamu laengku. Di halak inang dison, inang, sian na jolo dung hualap iboto ni laengkon, i ma idamu, tangkas do na burju do lae on marianakhon. Nang hamu, ias ma rohanta inang, tapaborhat ma nasida, nga disangkap ni Tuhanta. Marpangidoan ahu di hamu, jaga hamu kesehatanmuna. Songon hami anakhon, merasa kehilangan do di lae nami on. Lumobi ma di hamu paraman nami dohot anggingku na ipaima dison, inanta Sijabat. Dos ma tahinta, dos ma tahimuna. Secara khusus di keluarga na adong Toga Sirait di Tebing Tinggi na humaliang on, hami mandok turut berdukacita do hami. Di bagasan ni dohonon nami ma, asi ma roha ni Tuhanta, dipasada ma rohanta, sai lam martamba-tamba holong di tonga-tonga ni parsaoranta di pudian ni lae on. Suang songon i ma nang di hamuna hula-hula nami saluhutna, pariban nami na ro sian desa na ualu pe. Dohonon nami do atas nama boru ni Sirait na adong di tonga-tonga ni huta on. Boru, bere, ibebere, on ma ra hami angka raja nami ate, dohonon nami ma. Molo pe na hurang menurut hamu pangarahutna nami, asa na sian juang hita di tonga-tonga ni partuat ni lae nami on. Hami pe ndang huboto hami sambat, ndang huboto hami angka tingki angka ma. Rap dohot angka dongan tubumuna na adong di huta on. Alai pos ma rohamuna, pos ma roha nami. Marhite dos ni tahinta dohot tangiangta tu Debata, tulus ma laengkon tu inganan parsatongkinan i. Jala molo pe angka na hurang i, unang hita masisaritaan, angka na denggan i ma tapareak di laon-laon ni ari angka rajangku, raja nami, Raja Sirait, simatuangku dison. Ajari hamu hami, podai hamu hami di angka na hurang malo hami angka ianakhonmuna. I ma ra hatanta di hita Toga, boru ni Toga Sirait, boru, bere, ibebere. Songon i ma hata nami raja nami, hupasahat hami ma tu hamuna marhite mauliate. Hita saluhutna na mardongan tubu, sian pomparan ni ompunta Raja Rasam, dos ma rohanta haru i di angka doli nami. Laos i ma nang sian boru ni Sirait, boru ni Rasam, dohot bere, ibebere. Sada ma utusan di hita sian pomparan ni ompunta si Raja Rasam. Hupasahat hami ma tu amang nami, bapa uda nami, boti ma. Punguan na pinarsingapan. ma punguan gok ni roha. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala dilehon roha hahipason dohot hasehatan di bagas ngolunta marsada-sada. Tarlumobi di ho Bapatua, pos ma roham, borhat ma ho hape sadari on pataruhon nami tu inganan parsatongkinan i. Tulus ma roham, sai bahen Tuhanta ma ho di siamunna sogot hundul, laho manjalo harajaon ni Debata Jahowa, i do sipaimaonta di bagasan na mangolu on. Tarlumobi di hita saluhutna na mardongan tubu. Pos do rohangku di hita saluhutna di bagas ulaon sadari on. Di las di pardalanan ni parbuat ni bapatua nami, sisada tahi sisada oloan ma hita, na laho mandalanhon ulaonta ulaon sadari on. Tarlumobi tu omak tuangku, omak tua. Pos ma roha nami mamereng omak tua. Sehat ma taruli roham omak tua. Sai tu sehatna ma ho, gogoi martamiang, ndang adong dalan sulu ngolu di portibi on molo so tapasahat dirinta tu Tuhan i. Aha pe di na masa omak tua, ndang boi hita mangambati. Molo dung do Tuhanta i manontuhon ngolu dison ma. Tarlumobi ma di hamu sude pinompar ni bapatua nami on, manang di hamu na marmananggung. Boan hamu ma songon bapatua nami on di bagas tauna. Patulus hamu ma rohamuna. Nang di sada ni di hamu sude pinompar ni bapatua nami on, ndang adong na umgogo sian tamiang na boi tapasahat tu Tuhan. Na gabe pasahathon i ma songon natuatuanta na tapadobi on di bagas sadari on. Pos ma rohamuna, sai taruli ma saluhutna hamuna di bagas haporseaon, asa unang gabe lalap hamu sogot taridu, ala di dia di parngoluon on, i do sitaonon ni na mangolu di haganupan saluhut sude jolma. Di siala ni i, mandok mauliate ma hami, borhat ma hamu, sai sehat ma hamu sude keluarga, suang songon i di hita saluhutna na mardongan tubu, mauliate. Panyar. Mauliate ma di angkang nami dison, Ompung Leonita boru. Jongjong do hami dison angkang mewakili sian Paniaran Sirait. Na dohot do hami berdukacita di parmonding ni ama na taholongi on. Angkang, ndang lalap ho di lomo ni roha. Huboto do na di bagasan rohami. Disi hubege amang on marsahit, lungun do rohangku, sarupa behat dohot bangsikan na roha. Angkang, nunga dos be hita, angkang. Nunga sarupa be hita. Lungun do rohanta marsirang sian pardagingon tu ama na taholongi. Alai pasahat ma dirinta tu Tuhan i, angkang, asa dipargogoi Tuhan i hita di na laho mandalani ari-ari na pinasahat ni Debata tu hita, lumobi ma di na laho marmudu-mudu dakdanak na pinalomohi ni Debata di bagasan keluarganta. Songon i ma tu angkang, lam tu sehat ma ho angkang, ganjang ma umurmu. Suang songon i tu sude ianakhon nami, parumaen nami nang hela nami pe, sada ma rohamuna, dos ma rohamuna. Baen hamu angkang on mengkel, unang baen hamu marsak. Huboto do songon dia molo sada ina na mabalu, molo adong arsak ni roha, pintor tangis do hami. Alani unang ma pasombu hamu angkang on lungun-lungunan, hibur hamu ma asa lam semangat angkang on, lam tu sehatna tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami Paniaran Sirait, lam mamasu-masu ma Debata di tonga-tonga ni keluargamuna. Mauliate. Sian hita na mardongan tubu. Mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta nang di hita saluhutna na adong dison. Tu Bapatua, selamat jalan ma Bapatua, selamat tinggal ma di hami. Ndang tadok burjumi tu hami, terutama tu au, anakmon. Di Jadi di omak tua pe, jangan terlalu lalap dalam kesedihan, karena masih banyak abang-abang yang masih harus diurus dan kehidupan juga harus berjalan terus. Jadi omak tua harus jaga kesehatan. Kita juga harus ikhlas kepada bapak tua ini, mengikhlaskan kepergiannya, karena biar bapak tua ini tenang menghadap Tuhan kita, agar diberikan tempat yang terbaik buat bapak kita ini. Atas nama punguan Toga Sirait, boru, bere, berkebetulan ketua ni punguanta, Abang si Martin, manjemput angka keluarga besar ni Sirait. Jadi hami, molo di hata ni dulu, manortor do rusuk nami, marabur sambulung nami, marurus do sitaruhon nami, masuang simanjujak nami, mate bululu do hami, au di na tutu. Ai tor do hutuahon hami di punguanta. Molo adong di dia, hubaen hami do sada margomgom pe nasida. Na so boi huaripahon hami saluhutna parlao ni dongan. Molo adong ulaon ni Sirait manang boru ni Sirait di lintas di dia pe taho, mamintor manelepon do asa siap hami partibing dijemput. Molo hupapungu hami gerek manang rupia mangganti solar manang besi, buruk do. Didokkon on do hatana. Ai dilehon Tuhan i pe on asa rongkop angkap, ninna na parroha do. Songon dia ma hami, amang? Songon dia ma hami, amang, pas Leonida? Manortor do ate nami, amang. Songon i ma di hamu keluarga besar na ro sian hasuhuton, sian bona pasogit manang sian dia pe. Tung songon on pe na boi hubaen hami mangurupi hamu. Di pamingkiron do angka na asing i manang di terti acara. Ajari hamu hami di tonga ni alamanta, soaramu ma soara nami. Di angka na hurang i, gabe parsiajaran ma hita. Unang boan hamu angka na risih. Asa lam tu jadana sude angka pomparan ni natuatua on do boi di hita na mardongan tubu. Las manang di dia pe angka hamu marhite ari ni na mulak, Tuhanta ma mandongani hamu. Las songon i ma tu dongan nami, tu inong nami nang tu si Leonida boru. Tung pasahat ma sude hosom ni rohami tu hami. Godang nai inong sipatudutuduonmu tu angka parhundul. Tong dohonon nami ma sian keluarga besar atas nama ni ketua ni Sirait, tu penasehat do sude Sirait, boru, bere, ibebere. Turut berdukacita na sidalam-dalamna ma tu keluarga besar Ompu si Leonida boru, baik anak, boru, hela, parumaen, angka pahompu, mauliate ma di hami saluhutna. Hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton bolon, songon mangalusi hata nami, dohot hami ma partingkian bolon. Asi do holong ni rohana tu hita di bagasan hahipason di tingki on, di na pasahathon sada acara hita, i ma tutu di partuat ni amanguda nami on, satongkin nari tutu naeng ma mangalangka tongka adat, jala hita nuaeng angka na mardongan tubu, jadi mungkin ndang godang dope ra na mananda au, au Sirait, amangudangku ma na monding on, jala au di Duda Luncuk, molo di Duda Luncuk, Batanghari ma kabupaten nami. Muara Bulian, Muara Bulian. Jala au amangudangkon songon bapakku sandiri do di pangarantoan. Pas dope saotik cerita. Jadi taon 85 mangaranto au, parjolo ma au tu jabu ni uda on, dohot nang uda on tingki di Jambi dope nasida. Jadi pendek carita, alani nang uda on penempatan tugas ma tuson. Jadi I ma parjumpangan nami pertama di Jambi on dohot amangmuna on. Memang molo sian huta pe hami, sahuta do hami, jala ompung na marhahamaranggi do hami. Jadi angka ompungku pe ro do dison, i ma apala amanguda ni amanguda on, ro do sian huta dison. Jadi di hamuna boru, bere, ibebere nami saluhutna, mauliate situtu dipasahat roha nami di hamuna, di siala na sisada dok ni roha hita tutu di parlao ni amanguda on. Jala tung mansai las rohangku dung hubereng nantoari mulai acara na bodari. Alana hubereng, husungkun angka dongan na dison, nunga marmarga-marga molo songon hami di Durian Luncuk, pomparan ni raja ni Rasaon, boru, bere, ibebere, holan 12 KK do, amang. Jadi dison hubereng hami, songon i ma ulina, songon i ma dengganna, jala las do roha nami disi, tarlobi ma di hamu angka boru, bere, ibebere nami saluhutna. Ba toho do tutu na pinasahatmuna i, tarlobi ma tu amanguda on. Jala yakin do ahu na pinasahatmu i tarsandiwara. Alana ahu nga huboto amanguda on. Memang betul do amanguda on na burju. Ndang ahu pola hea adong na disi hata sibege sian on, pola na mengkel do. Jadi di siala ni i ma di hamuna dongan tubu nami, boru, bere, ibebere, manang na marabang ma iba na patut marabang, marbapatua na patut marbapatua, saluhutna ma hita pomparan ni Sirait, raja boru, bere, ibebere, saluhutna mandok mauliate hami, songon i nang dongan tubu nami saluhutna, amanguda nami dohot angka bapatua nami mulai sian ginjang. Jadi di siala ni i ma di hamu amang, hami arap do roha nami, apala hasuhuton bolon di tingki on, sahat annon hita na pataruhon, i ma amanguda on, tu inganan parsatongkinan i, ingkon tetap do hulala hami hita mardos ni roha hita di bagas on. Angka dia ma na hombar dope sipingkiranta, sihataanta, angka na hombar na mambahen angka hata na uli na denggan, hulala hami, hami mangido do tong di hita asa dison hita hulala hami dung mulak sian hurian, dung gabe tong mulak asa adong na gabe maniroi-niroi hami di angka ulaon dung sidung annon ulaon adat. Jadi sebelum jo hupasahat hatangku na uli na denggan, hudokkon jo tu angka anggingkon dohot angka ibotongkon. Jadi sude angka hata ni natuatua nangkin i, songon i do angka bapatua amanguda dison, ingkon imatonmuna do i. Timbulhon hamu i asa tarida goar ni bapa on. Songon i ma di nanguda te, nanguda te. Jadi nangkin hubege pangula do hape nanguda. Jadi molo pangula ahu do pangula ahu nanguda. Alai ahu antusi do otik. Jadi molo hata ni endenta na mandok, molo masihol ho, ingot ma na di surgo i do ahu. I do na porlu ingotonmu. Martangiang ho, alana annon angka anggingkon dohot angka ibotongkon, porlu dope on meme na sian ho i di nasida alana hubereng lagi-lagi butuh-butuh dope nasida angka kasih sayang. Jadi ma sidohonon nami, jadi mauliate ma hupasahat hami di hamuna saluhutna dongan tubu nami, songon i nang boru, bere, ibebere, songon i ma hulala hami hata na uli na denggan na pinasahat nami, mauliate ma.